Tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh i nuntakna sungah khat veivei tak ciangin ah lamet kibei in i nuntakna sungah haksatna tuamtuamte hangin, lungkhamna tuamtuamte hangin ahi zongin ei i nasep, i masuan, i mabante a sempih loh tak ciang, a lem loh tak ciangin ah lamet bei le lungkia thanemin kiom thei hi. Tua bang hun tak ciangin ah tha i lak kik ding zong hong haksa mahmah hi. Ahi zongin tua a haksatnate sung panin, amah i gentheihnate sung panin, a senpi lo dinmun tampi tak panin ah tha a san le a hanciam kikte a dingin ah lametna om lai hi. Tua mah bangin tuni-in na haksatna bang hiam? Bang tanvei na nuntakna sungah nawlkhinna na tuak hiam? Mite in gualzo nawn kenteh, sum le pai a zon hang lawhcing ngei kenteh cih dinmun ah na nuntakna a om kha hiam? Tuni-in tua bang dinmun na tuak hun tak ciangin ah thudang ladang peuhmah ngaihsun kei zaw inla, Pasian a masa-in koih inla, a nihna ah Pasian sungah lametna nei kik in. Aman na nuntakna sungah na masuan na mabante ah amah hoihnate hong musak zaw ding hi. Amen. Tua hi tak ciangin tuni-in amah i hoihna tawh hong tuam den a, lamet a bei mite tungah lametna thak a pia den, lungkham mite tungah lungnopna a pia den, na lungsim sungah na puaklah mahmah haksatna tampi takte, na vangikte tuni-in hong dawn nuam Jesu kiang na in. Jesu in na puak vangikte hong dawn ding a, Jesu in na lungkhamnate hong dawn ding a, tua Jesu sungah tuni-in nang ki-ap lecin na ki-apna tantan amah in na nuntakna sungah tavuan hong la ding hi. Tua mah bangin haksatna om lo ding hi lo a, gentheihna tuak lo ding hi kei hang, tuate sung panin ah tha san kik ding hang a, hanciam pha kik ding hang a, i haksatna teng khempeuh, i beidonna teng khempeuh le i kim i pam pana mite i husa teng khempeuh pen a za lo kinei in, ei Topa tawh kizom in amah sungah lametna thak nei leng, tuni-in i puak haksatnate le aman hong dawn ding a, a lem lo dinmun tampi takte zong aman a lemzaw dinmun ah hong kalsuanpih ding hi. Tua mah bang Jesu tawh i kinaih ding nakpi tak thupi hi. I haksatnate, i beidonnate le i kim i pam panin haksatna teng khempeuh pen bangci Jesu khephung zotna i neih theih ding, Jesu tawh kinaih zawkna i neih theih ding nakpi takin ah thupi hi. Khat veivei tak ciang maw, en pen bangci i kim i pam pana, i lawm i gualte tung pana thusia lasiate ahi zong, innkuan sung pana thu le la tuamtuam tampi takte pen pualah in, haksa salua mahmah in, a bang hang ci-in ah a hang tampi tak kizong hi. Ahi zong ka lungsim sungah a om thu khat le tha ka ngah mahmah thu khat in bang hiam cih leh, Joseph pen a nuntakna sungah Egypt gam a tun theih nadingin ah a sanggamte mah kizang a, a kipatna haksa mahmah hi. A haksa dinmun tawh kipan mah ta se leh aman Topa muang ahih manin ah, a haksa dinmun pan a kipan pen a tawpna ah tua a langpang, ahih kei leh a bawlsia a sanggamte a dingin, a minam a dingin thupha suak kik mawk hi. Na haksatna teng khempeuh pen tu laitak a na tuahkhak thute pen a hoih laman na zat siam ding. Hihte tung pan hanciam zawkna nei in Topa tawh kalsuan lecin, gualzo zo kei inteh hong ci mite, hong langpang hong simmawh mite a dinga nang hun khat ni ciang thupha a suak ding hi teh. Amen. Tua mah bangin tua dingin tunin i Topa in hong deih hi. Amah tawh kinai zaw in mite a ding thupha ding Topa in hong deih hi. Tua mah bangin tuni-in na haksatna teng khempeuh Jesu khephung zotna le Jesu tawh kinaih zawkna na suaksak ding thupi mahmah hi, ci-in ah tha a kipia hi ni. Nakpi tak lungdam ei maw, Topa thupha.